جملة بسيطة تساعدنا في حفظ الديفرنشال diagnosis of acute wheezing. هذه الجملة: كن صبورا وركز على القلب. be patient and focus on heart. البي اللي هي البرونكيولايتس، البيشنت اللي هي النيمونيا، and asthma. focus foreign body on organophosphorus poisoning. heart failure. لازم نحفظها بهذه الجملة: be patient and focus on heart اللي هي bronchiolitis, bronchopneumonia, interstitial pneumonia, congestive heart failure, foreign body aspiration, organophosphorus poisoning، أو يكون first episode of asthma. أوكي، هذا هو الديفرنشال دياجنوزيس تبع الاكيوت ويزنج. فكيف نفرق بينهم؟ في الاكيوت برونكولايتس غالبا بيكون في الانفانت من عمر 2 شهر الى عمر 2 سنين، وغالبا بيكون